In this time of climate change impacting on indigenous communities like Itogon, the sense of communal spirit and application of traditional knowledge and lore are practiced by the people, mitigating the catastrophic damages. The concept of mass cooperation, or what is locally known as gamal, manifested through various means, from clearing the sites, salvaging belongings, retrieving of casualties, to performing rituals for death and destruction. So duang area iti ayan ti aga retrieving iti banda ditoy one side iti road is nasurok kami lang kurang-kurang kami nga 10. Ijay bangir kastamot ijay siguro nasursurok da. After a few minutes gapu iti nagkalat nga information nga ada kastoy nga napasamak ken naibilin kadagiti daduma nga kalugaran nga kastoy iti nangyari magsi umayda egen dati palada nya no iti kastoy nga kalamidad no da kami nga community ditoy ket napigsa iti panagtitinulong karkaro iti kakastoy nga pasamak amin nga community ket agaraw awan iti saan nga agaraw ultimo dagiti babaro o ubing ket adadayta nga nakasagana nga tumulong nga i-provide no anyaman iti kaya nga ma-i-provide ta anya nga ket kasta iti ugali iti agkakaaruba nga ikan iti suporta no sino man dagiti masaknan ikan papigsaan iti nakam tapno iti kasta ket haanda kumaun haanda nga maupay kuti mapaspasamak ket tatamot lang iti ikalima nga aldaw nga panagtitinulong dagiti umili ada iti para rabiikin para aldaw ti nagapgapuan dagito nga tattao kas makita tayo ket aduda nagapuit mot lang iti daduma iti sitio ditoy ayan mi ti daduma ket nagapu iti barangay ti daduma ket nagapu iti kakabagyan kin parihas nga indigenous peoples amin dagitoy gapumot lang iti pamati nga iti panagtitinulong ket isu ti mangsulbar iti daytoy nga problema isu nga haan nga mawayaan daytoy nga panagtrabaho wenno area inga na malpas inga na mabirukan iti birbirukan kayo nga ni Waldo Galion. Idi agsapa nagpa-emergency meeting ni kagawad nga Altiga nga pananak nga antayo ta tiyo tumulong iye dalikno ta iso ka pa no dati makuada ma-recover no kore basit nga rementada mot piman tani awan mot nga pulos tin nabat bati nga kuada mot na usarda kung kunana ka so de nagme-meeting kami nga kailyan so de ay kami nasrok siguro nga 30 kami tako nagna kami nga nagapod bantay. So dito iti napasamak nga dakkel nga landslide dito dalikno. Makita yung tagiti tatao ag tinulong tapno ti kasta simpada dito landslide. Saan da nga mabalin nga mapanawan ag sipod ta dakkel iti kaipapanana dito a lugar ta isu iti namnamaan da metlaeng apag sublyan ken dagitan anak danto as maruno. Na imula kadagiti umili ti panagtitinulong babaen ti makunkon ng gamal wenno panagkaykaysa dagiti lalaki dagiti babae tapno ti kasta maisalbar ti umili ti anyaman adidigra ken anyaman nga pasamak a makapiktar ti ili daytoy panagkaykaysa ket as sigud-sigud nga mararamid idin ket uray pa itatang nga panawan. The affected communities of Itogon are of one mind that they have no option but to rise from the tragedy and revive their collective bearings. It is the indigenous people's affinity with their land that will guide them in redefining land use. They will have to determine
which areas should be given time to recover or completely stop being used by the local folk or by others, either as small-scale mining or residential sites. Kalpasan na day tuy dengarod kunanti umili nga apan tayo kitaan dagay klas-klase no mabalin pa iba nga agsubli dagiti small scale miners ditoy wenno haanen isungan no tatta na iparit pay amin ti umunag iti us-usok ta daytoy nga napasamak ket masapul adamanen iti panang assist iti umili iti klasin daytoy nga dagdaga isu nga kasjay sakbay nga mairugi manen ti panagtrabaho adapay iti ritual wenno adapay ti ibaganti dagitoy matlang lalakay nga dati nga wenno nabayagan nga small scale miners ditoy nga isudan ket lalakay kin babakot da katan. Kasapulan unay iti makunkunang espiritu iti komunidad nga tinulong ken mismo iti panagbantay ken kastamet nga partisipasyon iti adu nga sektor o dagiti anak o dagiti babakot tapno maisigurado daytoy a proyekto. Daytoy iti dakkel a paggidyatan no ada ti proyekto nga ti mismo nga ti komunidad mismo iti nang conceptualize wenno nang plano iti daytoy a proyekto. Daytoy nga proyekto ket mabalin pay nga no agbalay ket umadu mabalin nga makunkunong agdang tapno makasayan ti epekto iti panagbaliw iti klima wenno iti makunkunong climate change nga ta karkar na iti panagtudtudo na tatanga panawen nabayag saan nga maprediktaran saan pay nga maamuan no kaano nga dunteng ket no kastoy iti panagbaliw iti sistema iti panagpupudo delikado dagiti nga banbantay ta dagiti ket nalulukay awan iti protection nga kayo wenno ruruot nga magigam iti bantay. So nga nagadu iti napasamak nga panagbusbus wenno panagrebba iti banbantay iti tiyempo ni bagyo nga ni Pepeng ti enterong itogong ket maysa iti kangrunaan nga munisipyo ti probinsya iti Benguet nga adaan ti biktima kaaduan ti biktima anatay ken mismo kadagiti naawanan ti pagtaangnan. The disturbing effects of climate change are global, but local communities respond according to their role as stewards of the land. To sustain the land is to stabilize it through reforestation. Though practiced by the locals to complement their harnessing of forest products for domestic use, they are aware of the need for intensive community participation in spurring the forests to grow again, to heal the wounds of their mountains.